tsis kam na. Ces twb sib ntaus ib zaug ces tus ntxhais thiaj li no mus sib hais pab thib ob ces thiaj muab tau saib na. Ntsej muag dab, ntsej muag tus vauv tuaj tua niam tais thiab tua tus ntxhais na, tua tuag tag ob leeg nkaus lawm, neeg coob tiag tiag li lawm. Tus ntxhais ntaus saib lawm. Koj saib, lub tsev yog lub tom no lawm, muab caum tuaj mus tua deb tiag tiag li lawm. Nej sim ntsia lawm. Lub tsev yog lub tom no lawm. Lub zos yog Thoob Nas Mis lawm. Tam sim no lawm yog lub Thoob Nas Mis os. Peb lub zos Thoob Nas Mis lawm. Los tso, coj Ntxawm Hwm muaj cov me nyuam lawv ntshai dhau lawm no, peb coj los. Ntsia lawm, tus vauv tuaj tua tiag tiag li ntag lawm, neeg coob tiag tiag li lawm. Tam sim no lawv muab npog ntaub cia tom no xwb lawm. Tom no lawm, ob leeg lawm, coob tiag tiag li. Tam sim no ces lawv muab npog cia hauv no xwb lawm, ob leeg nkaus. Tus ntxhais nyob pem, tus niam nram no. Sawv daws saib lawm. Zaum no ces niag vauv qias neeg ntawd khiav thiab os. Nws tsis yuav ces nws muab nrauj ces muab nrauj tag ces zaum no ces nws tuaj muab tus niam tais thiab muab tus ntxhais caum tuaj tua tom no, tom no tsis nrauj tag os lawv hais na. Tsis tau nrauj los? Tseem hais tsis tau tas lus los? Tus txiv, tus ua quaj zaum sab nram no na. Leej txiv, tus vauv muab leej txiv raws pais ces leej txiv nyuam qhuav los txog no lawm. Tus leej txiv khiav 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 ces tus leej txiv nyuam qhuav los txog no lawm. Raws leej txiv ntag. Raws leej txiv, leej txiv khiav tsam no mas leej txiv mam li los txog no.